Ayo, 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 ayo. Kenapa, Li? Ayo, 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 ayo. Ada yang ngengken cara punyan pang awakné masempak. Jaga jarak, alu jaga jarak, ngoyong. Adi jaga jarak, jaga jarak, adi serem gati beli ini, icang lakar ngorain. Ngorain apa? Tuh, gugui. Hah? Bajang-bajangé bekumpul. Ya, aduh. Nyai sing ngarah-arah, Nyai. Kadén boraina dilarang membuat keramaian, khususnya bagi iraga, warga Bali. Ah, untuk ogoh-ogoh, sementara tidak diarak dulu. Jangan membuat keramaian malu karena terkait dengan COVID-19 ini, virus corona tuh bahaya gati, Nyai. Tuh, Nyai di kéné-kéné ini memesu, Nyai. Tuh, umah lu limané binjap. Panting bajuné, panting bajuné, pang steril anaké, Nyai. Ingat protek diri. Tuh, Nyai kéné-kéné, aduh. Nak sing banga malu memesu, Nyai. Diolas, apapun dia Nyai bajang-bajang. Né bané kéné-kéné bané nyebarang virus sajaan. Dia malu melali-lali, Nyai. Ngoyong malu jumah yén dadi baan. Tong kanti presiden ya gubernuré ngorain ngoyong malu jumah. Karantina diri. Dé ké Nyai jelema bisa kena virus. Déwa dén bisa kena penyakit. Déwa? Oh. Ini. Tuh, déwa dauh umah icangé, kadén sakit tangan duurné tuh. Jaga diri, karantina di rumah, untuk di hari raya Nyepi ini, di pengerupukan ini, dia malu ngarak ogoh-ogoh, diolas. Tapi lalu ogoh kuwi kayang ini festivalan tuh. Boleh malu Nyai jani bersiang déwéké langsung, kayuang bané, lu bisa lali-lali lu bin. Jaga kesehatan, berarti. Jaga kesehatan masih. Ingetang ilah-ilah anggo helmé. Dia nyuhun, mesti nyuhun pajekan, Nyai. Oh, ayo masuk deh, jegege pas sing hilang. Ingat, ingat, anggo masker yang khusus, anggo masker, anggo. Anggo masker. Mau, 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 mau. Nah, ayo mulai malu kayak itu. Ada kan ngusir awak ini. Nah, sing engké. Jaga jarak, alu. Nah, soli, soli, nah, soli.